bagui Triloson asaimani ko tabu khalayano lokha talchi tongoi Triloson asaikha aboni agolo kirat hawo tipra lukoro hamjagoi khatun khaja onglayo abo karoi hohom dodom ter palai laikha sal diboro jorawo nokhawo obijit nokhatro nangui tongma jorawo Triloson asayo noi sawoi manhakha chongsiyo ha bobagrani besajala aporo pokhani singhason asugoi raja ongoi tongo abaino bosongni raja rugoibo asaimani salsini layoi thangma yagulo bono asaima khunawai montri sipai tei kubuni hak jal sampani lokoro bono naikai jao baithani mantoi yak chotoi bono manoi khunui rina musungtoi ribayo boroi chala bebaksi bono naina hailai siyo bebangno Triloson borom phulungna bagoi bokhro bomoi khulumlai gayo Tripura Sibarabo bebagno khas rangjak sobaikha borongni bwsakni kupal jilawo mokol kolsa khoboi mokol koltham gunang naithothok cherai nugoi borok hamjaglayo kogongkha sipai montri akorok khoboi bebag lukorokno Triloson asaimabai khatung tungma tongjak baikha Belaikana hambai tripuri khorang nai tongnai joto tahukte phuk sogno norok khanai tongo Triloson asaimani kok abono honlai chung subrai raja rasmala no phiaba rasmala ni sakani bumung original hunjangnai bumung rok ang sai khnarawano kwbangma borok sawo original rasmala hnai phiaba abo original rasmala hnyagui a rasmala ni bumung tongo aboroni bumung kha Rajratnakor Rajmalika Rajabali kothe Krishnamala Rajabali mungui rokse aboroni bumung khapani tahukte phuk song chini subrai raja asaimani koktuma teibo kahamke saimana bagi nengtam khlaina nangna YouTube channel o thangdi koktuma kok ne sinei enter di tei rasmalani pilan jimin paithak jora jeng video upload khlai brum brum no saimana bangi subscribe khlaidi te aboni ganara bell tongo abono sineri